Saluton al cio, jen i vudia vie dio, kai hodia mi volas paroli pri terorista minaco en Esperanto, la Esperanto terroristo. Mi scias ke tiuj du vortoj ŝajnas ne bone akordiĝi, sed aŭskultu min kaj vi aŭdos pri la tuta historio. Do fakte en Esperantujo kelkajn fojojn okazis ke estis homoj kiuj estis teroristoj en diversaj nacioj ĉirkaŭ la mondo kaj ili iel uzis Esperanton. Tio ne estas stranga okazo, sed ĉi tiu rakonto temas pri la moderna epoko kaj fakte temas pri mi mem. Mi ne estas la teroristo, sed mi partoprenis en la rakonto. Do jen ĝi. Antaŭ jaro mi kredas, eble estis antaŭ jaro, mi ne plu memoras, sed en Usono estis universitato kaj unutage ili ricevis minacon de iu, kaj la minaco venis en Esperanto. Ili kompreneble verŝajne uzis Googlan tradukilon kaj eltrovis, ke la minaco fakte diris: mi estas teroristo, mi venos al universitato, mi pafmortos ĉiujn kaj mi bombos la lokon. Do la universitato devas reagi. Ili fermis la pordojn kaj iam loka ĵurnalisto eltrovis pri tio kaj verkis artikolon kaj menciis la fakton, ke esperantisto minacis universitaton. Kaj mi unue aŭdis pri ĉi tio, kiam kelkaj esperantistoj komencis diskonigi ĉi tiun artikolon, kaj mi legis ĝin kaj mi pensis: kio la fek? Li ŝajnas kiel idioto. Mi simple forgesos pri tio, kaj mi ja forgesis pri ĝi. Sed mi kredas, eble monaton poste denove estis minaco en iu loko, denove en Esperanto, kaj oni menciis ĝin en Twittero, kaj mi legis ĝin kaj oni menciis: oh, Esperanto teroristo. Kaj mi devas reagi. Do mi simple respondis kaj diris: ne estas Esperanto teroristo. Ili simple estas stultulo, kiu uzas nian lingvon. Nia lingvo estas ilo, iu ajn povas uzi ĝin, kaj tio plu. Kaj tio estas la fino, mi kredas. Sed tiam, baldaŭ poste, fakte estas nova minaco, sed ĉifoje la minaco venis kun subskribo, kaj la subskribo simple tekstis Evildea. Li uzas mian jutuban nomon, ŝajnis ke li scias min aŭ aŭdis pri mi iaŭ, kaj li decidis uzi mian nomon, kaj mi pensis: kio la fek? Fek al vi, via panjo kaj via hundaĉo. Kaj mi kredis, ke tio estas la fino. Ne. Unu tage mi estis hejme kaj mi ricevis telefonvokon je la kvara matene. Mi rigardis ĝin duon dormanta kaj pensis: fek al la laborejo, mi ne respondas al tio. Kaj mi ĵetis la poŝtelefonon. Sed kiam mi ellitiĝis, mi kontrolis la komputilon, mi fakte dum la nokto ricevis repoŝton el Kanado de la policanoj tie. Iel ili decidis kontakti min, verŝajne pro Evildea Esperanto-teroristo, kaj demandis min pri la okazo, ĉu mi minacas ilin, tio estas krimo kaj tio plu. Ili kontaktos la lokajn policanojn, kaj mi simple respondis kaj diris: ne estas mi, jen artikoloj en Usono kaj tio plu. Kaj ili fakte dankis min kaj diris: bone, estas falsa minaco, ni simple forigos ĝin de nia sistemo. Sed semajnon poste denove estas minaco. Do mi estis hejme kaj mi aŭdis frap je la pordo. Mi malfermis ĝin kaj staris tie du policanoj, kaj tuj mi scias, ke ĝi temas pri la teroristaj minacoj. Do mi simple demandis ilin: ĉu vi estas ĉi tie pro la minacoj teroristaj en Usono kaj Kanado? Kaj ili stariĝis rekte kaj mi supozis iom fortike kaj rigardis unu la alian, kaj tiam demandis min rekte: ĉu vi sendis la minacojn? Kaj mi diris: ne. Envenu en mian domon kaj mi klarigos la tutan okazon al vi. Kaj ili envenis, sidis apud mi ĉe mia komputilo, kaj mia edzino stariĝis tie. Tute ne scias pri kio temas, ĉar mi ne antaŭe rakontis al ŝi pri ĉi tiu afero. Kaj mi simple ne faris tion, ĉar mi kredis, ke eble ŝi estus timema, sed tute ne. Ŝi decidis simple elpreni ŝian poŝtelefonon kaj foti min kun granda rido, kvazaŭ: ha, mia edzo estas fama nun. Sed la du policanoj sidis apud mi kaj ili demandis min pri la okazo. Ŝajnis, ke estis minaco kontraŭ loka politikisto ĉi tie en Sidnejo, denove uzis mian nomon Evildea. Kaj mi diris: nu, jen la okazo en Kanado, en Usono jam kelkajn fojojn okazis. Kaj ili demandis min: do, kio estas Esperanto, kial li uzas vian nomon? Kaj mi diris: ho, eble pro tio che mi estas fama Esperanto jutubisto. Kaj ili diris: do, kio estas Esperanto? Ah, fek, denove! Do mi devas klarigi al ili, kio estas Esperanto. Do fakte mi sciigis du policanojn pri Esperanto. Do tiu teroristo iel helpis. Ne vere, sed mi estis tie dum eble horon, kaj mi simple parolis kun la policanoj, kaj post
dec minuto e ili scias che mi ne faris gin. Kai fakte simple sidis tie kai demandis min pri Esperanto kai pri YouTube kai kion mi faris kiel YouTubeisto. Ili fakte spektas YouTube ne mian kanalon sed aliajn kanalojn kai simple interesiĝas pri kion faras YouTubeistoj. Do mi simple parolus kun ili kai ni preskaŭ fariĝis amikoj kai poste ili diris oh, simple sendu al ni informon per reposta adreso. Kai se denove okazos ni simple forigos gin de nia sistemo. Do tio estas la fino kaj mi pensas estas intereso okazo, sed mi decidis ne fari videoblogon pri ĝi tiutempe, ĉar mi ne volis kuraĝigi ĉi tiun homon. Ŝajnis ke li tute malaperis, do nun estas bona tempo kaj honeste mi devas rakonti pri ĉi tio, ĉar ĝi estas la plej stranga afero kiu okazis al mi en Esperantujo. Tre interesa. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mia nova amiko terorista eltrovos vin. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn subtenantojn per Patreon. Donacu dolaron monate por certigi la estonton de ĉi tiu kanalo. Miaj ĝisnunaj donacantoj estas Sarah, Joe, Miguel, Bad, Tommy, Alex, Jake, Rafa, Chuck, Craig, Marvin, The Igor, Kuba, Jacob, JZ Knuckles, Shane, and Greg.